easier to cut us down and point our defeat. It's easy to be right when everything repeats. Dig below the surface, find your insecurities. Tell me, maybe you were right, maybe I was wrong. Too long. Salut, je suis ravie de te retrouver dans cette nouvelle cover de Trivium. Ça fait un petit moment que je t'en avais parlé, mais j'ai jamais pris le temps de tourner la vidéo, donc voici, c'est chose faite. Donc celle-ci, je l'ai jouée sur une piste drumless qui est facilement accessible sur YouTube. Donc c'est très très bien. Et moi, je me suis entraînée à la fois en jouant sur la piste drumless et sur la version originale, donc par-dessus la piste de batterie. Et c'est vrai que je n'ai pas du tout la même appréhension de jeu lorsque je fais une cover sur piste drumless ou avec déjà la batterie existante. C'était déjà, donc ça morceau avec de la double pédale, comme tu as pu le voir, et c'était assez compliqué de trouver un morceau avec de la double qui soit pas trop extrême. Parce que tout de suite dans le métal, sinon on tape sur des niveaux trop rapides, trop techniques, et c'est pas pour moi tout de suite, du moins, dans quelques années. Et celui-là, il est relativement abordable. Donc en fait, la structure est très simple, tu as deux rythmes de double principaux, et entrecoupés par les fils, voilà, qui sont aussi très très sympas à jouer. Ils sont pas évidents parce que tu as souvent des fils où c'est une alternance entre les tomes et les pieds, donc ça t'oblige à avoir une bonne coordination pied-main, et en même temps tu dois aussi des fois faire des départs main gauche, comme ce fil là qui est juste après le premier refrain, et franchement il n'était pas si facile à jouer. Alors ça, c'est pas le fil original, c'est une adaptation que m'a faite mon prof, parce que le fil original, je crois qu'il y a des sextolés en plus dessus, donc voilà, à cette vitesse, non.
Concernant ce premier rythme de double, la particularité, c'est que la première fois que j'ai essayé de le jouer, je me dis c'est pas possible, j'y arriverai jamais, comment je peux réfléchir si c'est mon pied gauche ou mon pied droit qui doit jouer? Mais pour ça, faut vraiment y aller très doucement, pas à pas, limite tu joues note pour note, et faut vraiment t'obliger à ce que ce soit ton bon pied qui joue la bonne note. Après, physiquement, tu vas pouvoir garder un peu cette sorte de danse, quoi. Et ça va devenir automatique, et tes pieds vont même plus réfléchir sur est-ce que c'est le droit qui commence ou est-ce que c'est le gauche. Ensuite, sur la fin, il y a un petit fil. En fait, il est très lié au rythme de double habituel, mais il y a une particularité. Excuse-moi, c'est pour dire que ma batterie va bientôt lâcher. On va faire vite. Et du coup, la particularité, c'est que tu vois, cette note-là, sur le troisième temps, c'est la quatrième note. Donc en fait, elle est très loin et elle est collée à la note d'après. Et moi, j'ai tendance à la jouer en contre-temps et à pas la coller suffisamment proche de la première note du quatrième temps. Donc c'est un peu chaud pour ça. Faut que je me dise, voilà, faut que je la recule le plus loin possible. Mais là-dessus, j'avais pas le choix. Donc au métronome, ça passe. Par contre, dès que je devais jouer cette partie-là en musique, eh bien tout de suite, moi, la musique me déconcentre et là, je perdais en précision et je retrouvais mon ancien défaut. Mais sur cette cover là, il faut vraiment que je te fasse le test drum only avec juste au métronome, et je vais essayer d'être beaucoup plus précise. Ensuite, le reste, c'est pas non plus trop compliqué. Enfin, disons qu'une mesure n'est pas plus compliquée qu'une autre. Si tu bugs sur une mesure, ouais, c'est pas la peine de faire la suite. Voilà, bah écoute, j'espère que ça t'aura plu. En tout cas, j'ai adoré jouer ce morceau. C'est un morceau de double pédale qui est relativement accessible pour ceux qui débutent à la double ou qui ont à peu près mon niveau. Et voilà, faut vraiment y aller pas à pas, bien au métronome. Et puis, ça devrait y aller tranquillement. Je te dis à bientôt. Ciao.